nongeye kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze wa Primo Media Rwanda. Mbahaye ikaze muri aya makuru ya none tariki 27 z'ukwa karindwi kwa 2026. Imiryango 360 yejuririye ibyiciro by'imisanzu ya mituwele yashyizwemo na mu karere ka Rutsiro. Umugabo afungiye kwica umugore we amuziza kumwima amafaranga 2,000 y'u Rwanda. FRDC yungutse abasirikare bashya ba Special Force. Igihugu cya Uganda cyo gishobora kohereza ingabo mu butumwa bwo kugarura umutekano muri Gaza. Perezida wa Senegal Diomaye Faye we yatangije ishyaka rya politike rishya, na Perezida Emmanuel Macron yatumije inama yo mu bihe by'amage mu gihe umuriro wasatiriye umujyi wa Bordeaux. Ambasaderi wa Amerika mu muryango w'abibumbye yavuze ko Perezida Trump yahagaritse ibitero kuri Iran kugira ngo aho umwanya diplomasi. Muri Amerika ho hadutse uburwayi bikekwa ko bwatewe n'amagi. Waruzi ko kubaka bitesha benshi umutwe kandi nyamara ubufasha buhari, waba uba mu Rwanda cyangwa imahanga, Mess Limited iriho ku bwawe kuva ku ntambwe ya mbere kugeza ku ya nyuma. Bivuga kugushakira ibyangombwa byo kubaka inyubako iyo ari yo yose no kukubakira bigezweho kandi bihendutse byose. Mess Limited turabigukorera. Va kuba tubuzi rero bakinira mu byawe, ugana abanyamwuga banze umugayo, tugira impamo inzozi zawe. Sanga ndi makuru kuri wa_mess_rawa cyangwa duhamagare kuri 0727 730 cyangwa dusanga aho dukorera mu Kiyovu imbere ya kaminuza ya Kiste. Mwana twandikira email kuri messrwanda@gmail.com. Worldwide e-shopping limited ngi company yizewe mu gutumiza no kugura ibicuruzwa hirya no hino ku isi. Dukora shipping na shopping kuva mu bihugu nk'Ubushinwa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Turkiya, Ubuhinde ndetse n'ahandi. Worldwide e-shopping limited dufite umwihariko wo gukorana na online stores nka Amazon, eBay, Alibaba, Apple, Taobao ndetse n'izindi nyinshi. Umwihariko wacu kandi no kumukiriya yishyura kimwe cya kabiri cy'amafaranga igicuruzwa runaka kigura, company kongeraho yayo, hanyuma mu minsi iri hagati y'itandatu na 12 akaza gutwara igicuruzwa cye akabona kwishyura asigaye. Dukorera mu mujyi wa Kigali muri quartier commerciale mu nyubako Sukisa Business Center muri etage ya 3 ku muryango F5. Dukora kinyamwuga kandi turangwa n'icyizere mu byo dukora ndetse no mu bo dukorana. Ukeneye kugira ibyo dutuma cyangwa ko tugukorera shipment, waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788 83 70 33. Ikaze muri amakuru arambuye duhere ku miryango 360 yajuririye ibyiciro bya mituwele yashyizwemo. Umuyobozi w'ishami rishinzwe imibereho myiza y'abaturage muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Kayigana Godfrey yavuze ko hari ikibazo cy'abataranyuzwe n'urwego rwa mikoro rugena umusanzu wa mituwele de santé bagomba kwishyura bashyizwemo, aho abarenga 360 bajuriye. Gushyira abaturage mu nzego za mikoro bikorwa hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga bwa Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu systeme imibereho. Cyakora ubwo yatangiraga gushingirwaho mu kugena umusanzu wa mituwele abanyamuryango bazishyura, byagaragaye ko habayemo amakosa. Godfrey yagize ati iyo umuntu agitangira ikintu amakosa ntabura. Kuba hariho ingo zirenga 360 zimaze kujurira bivuze ko muri iryo koranabuhanga harimo utubazo. Ibyo byose bizafasha Minaloc na RSSB kugenda tubinoza kugira ngo mu myaka iri imbere buri wese abari mu cyiciro akwiriye kubamo. Muri izo ngo 360 zajuriye, izigera ku 340 zamaze gusubizwa. Uyu muyobozi yasobanuye ko amakuru ashyirwa mu rubuga rwa systeme imibereho ashingiye ku makuru y'imibereho y'umuntu, cyane cyane ibyo akora n'ibyo yinjiza, ariko ko hashobora kongerwamo n'ibindi. Yavuze ko mu myaka itarenga 3 iri imbere ubu buryo bukiri mu mwaka wa mbere buzaba burimo amakuru menshi y'umuntu, arimo amafaranga anyura kuri konte ze no kuri telefone ye. Muri rusange imisanzu mishya yishyurwa igabanyijemo inzego 5 zishingiye ku rwego rwa mikoro y'abaturage. Muri izo nzego harimo 3 abaturage bishyurira umusanzu wose, mu gihe mu zindi nzego 2 bafashwa na leta. Umuyobozi ushinzwe ubukangurambaga no kwandika abanyamuryango wa mituwele mu kigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize Ntigurirwa Deogratias yatangaje ko abanyarwanda bishyura imisanzu y'ubwishingizi bw'ubwisungane mu kwivuza bagabanutseho 12% muri uyu mwaka ugereranyije n'umwaka washize. N'ababyaza basoza kaminuza mu Rwanda buri mwaka bagiye kwikuba inshuro 12. Minisitiri w'Ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana yavuze ko mu 2027 ababyaza barangiza kaminuza bazaba ari 1000 bavuye kuri 80 bayirangizaga ku mwaka, kubera gahunda yo gukuba umubare w'abakora mu nzego z'ubuvuzi yatangijwe na guverinoma y'u Rwanda mu 2024. Minisitiri Dr. Sabin Nsanzimana avuga ko gahunda yo gukuba umubare w'abakora mu nzego z'ubuvuzi kandi mu myaka 4 yatangiye kuzamura umusaruro. Urwego rw'ubuvuzi ni rumwe mu zimaze igihe zifite ikibazo cy'abakozi badahagije, ibyatumaga umuganga umwe agenerwa kuvura abarwayi 1000. Dr. Nsanzimana yasobanuye ko mu gushakira umuti iki kibazo aribwo hashyizweho gahunda yo gukubaka n'umubare w'abakora mu nzego z'ubuvuzi mu myaka 4, agaragaza ko biri gutanga umusaruro. Yavuze ko mbere yo kwiga gahunda itangira abanyeshuri basoza amasomo y'ububyaza muri kaminuza batarengaga 80 buri mwaka. Yavuze ko ibi byatumaga umubare w'ababyaza uba muke cyane kuko ababyeyi bakeneye guhabwa serivisi ari benshi cyane. Gusa yavuze ko ababyaza barangiza kaminuza baziyongera cyane mu 2027 kubera iyi gahunda. Ati umwaka utaha tuzagira ababyaza 1000 bavuye kuri 80 mu mwaka umwe. Ibi bikazatuma ikibazo cy'ababyaza
bake kigabanuka cyane mu mwaka utaha. Dr Nsanzimana avuze ko mu 2027 inzobere mu bijyanye no kuvura indwara z'abagore ziziyongera cyane kubera gahunda gukuba umubare w'abakora mu nzego z'ubuvuzi. Yavuze ko mbere y'uko iyi gahunda itangira abasoza muri kaminuza muri aya masomo babaga ari mbarwa kuko babaga bari hagati ya 20 na 22 buri mwaka. Makuru avuga mu turere Ikayonza, umugore w'imyaka 45 wo mu karere ka Ngoma wari wagerageje kwiyahura ntapfe yagiye gusura umuhungu we asangwa mu bwiherero amanitse mu gitenge bikekwa ko yiyahuye. Byabere mu mudugudu w'umunini mu kagari ka Kinzovu mu murenge wa Kabarondo y'akarere ka Kayonza. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Kabarondo Muhinkindi Marie Chantal yabwiye ikinyamakuru igihe ko uwo mubyeyi yagiye gusura umuhungu we washatse, ageze yahurira na ba mwana we baraganira biza kurangira ubwo bari bagiye kuryama we abaciye muri humye bagakeka ko yahise yimanika mu bwiherero. Ati umubyeyi yari yagiye gusura umuhungu we washatse ino bagiye kuryama ntibamenye igihe yagiriye mu bwiherero, baje basanga amanitsemo mu gitenge, bamukozeho basanga yapfuye. Twajyanyewe n'inzego z'umutekano dusanga mu muryango we nabo bahageze. Gitifu Muhinkindi yakomeje avuga ko abavukana n'uyu mubyeyi babwiye ubuyobozi ko atari ubwa mbere agerageje kwiyahura kuko no mu minsi ishize yari yabigerageje ariko ntiyapfa. Kuri ubu umurambo w'uyu mubyeyi wahise utwarwa n'abo muryango we kugira ngo bamushyingure. Naho mu karere ka Rutsiro umugabo afungiye kwica umugore we amuziza kumwima amafaranga 2,000 y'u Rwanda. Ntege Kurora Damascene w'imyaka 44 utuye mu mudugudu wa Mucaca mu kagari ka Kagiye k'umurenge wa Mukura y'akarere ka Rutsiro afungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha ya Rusebeya akekwaho kwica umugore w'isezerano witwa Mukabarame Vestine w'imyaka 34 amuziza ko yamwimye amafaranga y'u Rwanda 2,000 ngo ajye kuyanywera. Abaturage b'umudugudu wa Mucaca bavuga ko uyu mugabo washatse abandi bagore batatu nyuma y'umugore w'isezerano yabyaranye na Mukabarama akekwaho kwica abana batatu barimo umukuru w'imyaka 11, uw'imyaka 8 n'umuto w'imyaka 3. Uyu mugabo wari umaze imyaka 7 asa n'uwataye uyu mugore kuko yakundaga gutaha cyane ku bandi bagore, yongeye kumugarukira yumvise ko ari amafaranga 58,000 yahawe mu Kimina ashaka ko amuhama yo kunywera. Umuturanyi wabo yabwiye Imvaho Nshya ko umugore yamwimye amubwira ko mu gihe adahahira urugo ntanamufashe kurera abana cyangwa ngo abagurire mituweli atanakwiye kumwaka na make yabonye. Umugabo ngo yarakaye baratongana bikomeye, nyina w'uwo mugabo abyumva kuko baturanye n'abo bana bose ko ari batatu bari kwa nyirakuru, umugore wishwe akaba yari mu gikona batekeye. Umugabo ngo yamukurubanya mujyana mu cyumba bararagamo amunigisha intoki, asiga umugore asambagurika atanabasha gutabaza, asubira mu kabari kwinywera ari kumwe n'umugore we wa 4 utwite. Bahise bahamagara Mutwara Sibo nawe ahamagara umuyobozi ushinzwe umutekano nabo basanga urugi rukingiye imbere. Umukecuru yababwiye ko umuhungu we ashobora kuba ari kunywa inzoga mu isantere y'ubucuruzi ya Tongo, bagiye kumureba baramusanga. Ati mutekano yamwoshyushye amubwira ko basanze urugi rukingiye inyuma, abana bari bonyine batazaho umugore ari, amubwira ko yaza akabafasha gushaka uwo mugore, cyane cyane ko bamenye ko urwo rugo yarugezemo byarangira akagaruka kwinywera n'iyo nshoreke. Nibwo rero umugabo yaje arakingura arinjira aravuga ngo umugore yiyahuye. Bamugumanye batabaza abandi baturage, abari ku irondo n'umukuru w'umudugudu baramurarira kugeza mu gitondo, abakozi bari bo bahageze akabemerera ko ari wowe wamwishe amuziza ko yamwimye amafaranga 2,000. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura Ndayambaje Emmanuel yavuze ko umurambo wa nyakwigendera yajyanwe ku bitaro bya Murunda ukekwaho icyaha agatabwa muri yombi. Avuga ko muri uyu murenge babaruye ingo 15 zibana mu makimbirane ariko ko zimwe zigishijwe ziyemeza kuyareka, izo byanze zikagirwa inama yo kugana ubutabera aho kuzumva ngo umwe yambuye undi ubuzima. Mu karere ka Nyamasheke ho umusore w'imyaka 19 yoramye mu Kivu arapfa. Dushimimana Elize w'imyaka 19 mu mudugudu wa Nyakabingo mu kagari ka Gatare k'umurenge wa Macuba y'akarere ka Nyamasheke wimenyerezaga umwuga muri kampani ikora umuyoboro w'amazi yagiye koga mu Kivu ararohama arapfa. Umwe mu baturage bo muri aka gace witwa Murenzi Jean yagize ati amakuru twayahawe n'umusore witwa Umuhire Fabrice wo muri uwo mudugudu wa Gasayo yatubwiye ko yaravuye kureba ibiryo by'ingurube mu gikuyu muri uwo mudugudu atwaye akato gato, ageze ku nkombe asanganya kwigendera amusaba umunyenga muri ako kato undi arawumuha. Ngo bigiye imbere gato mu mazi umusore abwira uwamuhaga umunyenga ko ashaka koga nubwo atari yambaye umwambaro wabugenewe, avamo ahagarara ku ibuye ryo mu mazi bita itaza arinyereraho aribira ntiyongera kuzamuka. Uwo musore ngo abonye mugenzi we atazamutse atanashoboye kumurohora yahamagaye witwa Habiyakare Calixte w'imyaka 45 ari kumwe n'umuhungu we, baraza bamukuramo yamaze gupfa. Bahise batabaza abandi baturage, ubuyobozi n'inzego z'umutekano, umurambo ujyanwa ku bitaro bya Kibogora gukorerwa isuzuma. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagano Mukamusabyimana Marie Jeanne yavuze ko amakuru bahawe n'uwari kumwe na nyakwigendera ari yuko uyu musore yagiye koga atabizi atanambaye umwambaro wabugenewe agakandagira ku ibuye ryo mu mazi akarohama. Yasabye ababyeyi n'abandi bantu barera abana kubahozaho ijisho babarinda kujya koga mu Kivu batabizi, asaba n'abandi bantu bose kudakinisha ikiyaga ngo baroga batabimenyereye batanakurikije amabwiriza kugira ngo hirindwe impfu nk'izi. Mu kanya aya makuru turakomeza kuyavugwa hanze y'u Rwanda. Uyu munsi 97% by'abaguzi bose bamenyera kuri internet amakuru y'aho bagura ibicuruzwa byose bagura. Niba amakuru kuri business yawe ari ahandi hantu hatari kuri internet, ubwo urashakira abakiriya aho batari. Reka mbivuge neza, niba udakorana na Afrinovators mu kumenyekanisha business yawe, urashakira abakiriya aho batari. Uyu munsi Afrinovators ifite promotion yitwa Toto Digital Promo. Hano tukubakira website nziza kandi igezweho, yaba ya business isanzwe, e-commerce, NGO,
amashuri, ibigo bitanga serivisi n'ibindi. Tugukorera Google profile itanga amakuru yose kuri business yawe, tukaguha na domain name nka .rw.com cyangwa se .org. Ikiruta byose ariko tukwinjiza muri huza.rw. Uru ni urubuga rufasha business zo mu Rwanda kuboneka ndetse no kumenyekana kurushaho. Aha ni abakiriya bashya bashobora kukubona. Niba ibi byose ubifite kuri huza.rw, tuguhigerageza cyangwa se trial y'amezi 3 nta kiguzi. Gushyiraho business yawe ku buntu. Urashaka gutangira? Hamagara cyangwa wandika ubutumwa kuri WhatsApp kuri 07 85 73 70 cyangwa usure y3.huza.rawa. Wanadusura aho dukorera i Nyarugenge mu mujyi mu nyubako ya TCB mu muryango nimero F1B inyuma ya Centenary House, ni hafi ya Simba Supermarket. Buri gihe uko usoje imirimo, iyo nta gahunda z'umuryango zihutirwa zigutegereje mu rugo, wifuza kuruhura ubwonko no kuganira nabo mwungurana ibitekerezo ku kazi kawe cyangwa ku iterambere ry'ubuzima, nguhitiyemo kwa Jados Bar Restaurant and Coffee. Aha niho hantu hatuje kandi hari smart, kuko baguha serivisi za 5 stars. Waba wifuza kuhafatira amafunguro ku manywa, kuhakoreshereza komandi kagusanga iwawe mu rugo, ku kazi kawe ndetse n'ahandi waba uherereye, cyangwa kuhasangirira n'abawe icyo kunywa yaba ibisembuye n'ibidasembuye, ngaha ahantu hari smart mu mujyi wa Kigali. Kwa Jados Bar Restaurant and Coffee bafite aho mwaganirira hatuje, mwifuza gukora inama zaba iz'akazi, inama y'ubukwe, aho mwakwiyakirira muvuye gusezerana. Bafite ahantu hatuje hisanzuye kubifuriza abanyi isabukuru nziza n'ibindi birori. Bafite sale z'imyidagaduro, harimo aho berekanira imipira yose by'umwihariko yo ku mugabane w'Uburayi, aho gukinira biyari kandi zirenze imwe, ndetse n'abakunda gususuruka babafite bande ya karaoke n'igisope buri weekend. Bafite umwihariko w'akabyiniro night club. Jados Bar Restaurant and Coffee Shop ni ku Gisozi ujya Beretwari ahegeranye n'icyapa cya bisi zijya mu mujyi. Bafite n'andi mashami hafi ya gari y'Abatsinda ndetse n'i Kanombe mu Busanza. Kubifuza ko serivisi zacu zibasangaho muri, mwaduhamagara kuri 0788 35 11 27. Jados Bar Restaurant and Coffee Shop, urugero rwa serivisi zinoze kandi zihuse mu Rwanda. Makuru y'u Rwanda, FRDC yabonye amaraso mashya ya Special Forces. Ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zabonye amaraso mashya nyuma y'uko abasirikare bagize icyiciro cya mbere cy'ingabo zidasanzwe basoje imyitozo ihambaye bari bamazemo amezi 6. Umuhango wo gusoza imyitozo y'abari abasirikare babiri mu kigo cya gisirikare cya Kibomango uyoborwa na Guverineri w'Intara ya Kasai y'Iburasirazuba Jean Paul Mbwebwa Kapu. Aba basirikare bashya bagize umutwe wihariye washyizweho ku bw'icyemezo cya Perezida Tshisekedi, aho abawugize biganjemo urubyiruko rukomoka mu Ntara ya Kasai y'Iburasirazuba. Ubuyobozi bw'iriya ntara mu itangazo bwasohoye bwavuze ko bari abasirikare bahawe amahugurwa yo ku rwego rwo hejuru yatanzwe n'impuguke zo muri Isiraheli. Bavuze kandi ko nyuma y'aya mahugurwa biteganyijwe ko bazajya bakora imirimo yihariye ijyanye no kurinda igihugu no kubungabunga ubusugire bw'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuva intambara ya FARDC n'abafatanyabikorwa bayo bahanganye na M23 yatangira gukaza umurego, ingabo za Kongo zimaze igihe zishingikiriza imitwe itandukanye y'abasirikare badasanzwe irimo Ibu, Serpanoir ndetse n'iyindi. Gusa iyi mitwe yagiye ihura n'imbogamizi zikomeye ku rugamba, aho FARDC n'abafatanyabikorwa bayo bagiye batsindwa na M23 mu bice bitandukanye byo mu burasirazuba bwa Kongo. Abanduye Ebola muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bo bamaze kurenga 3200, abapfuye bakaba barenga 1400. Icyorezo cya Ebola gikomeje gufata indi ntera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akugeza tariki ya 25 z'uku kwezi hari amaze kubarurwa abantu 3200 bacyanduye mu gihe cyahitanye 1405. Imibare ya Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko abarwayi 773 bari mu kato cyangwa barwariye mu mavuriro, mu gihe 571 bamaze gukira. Minisiteri y'Ubuzima muri Kongo igaragaza ko ingamba zo guhangana na Ebola zikomeje gukazwa mu ntara 5 zagaragayemo iki cyorezo zirimo Ituri, Hozuel, Kivu y'Amajyaruguru, y'Amajyepfo ndetse na Chopo. Abaganga n'abandi bakozi bo mu nzego z'ubuzima bakomeje gushakisha afite ibimenyetso, gupima abakekwaho ubwandu, kuvura abarwayi no gukurikirana abahuye nabo. Ituri ni ikomeje kwibasirwa cyane. Muri iyi ntara hongera umubare w'amatsinda akurikirana iki cyorezo, ubushobozi bwa laboratoire n'amavuriro yakira abarwayi. Muri Ituri kandi hari gukorwa ubukangurambaga bwo gusobanurira abaturage ububi bwa Ebola, kugenzura abinjira n'abasohoka mu bice byibasiwe no kugeza ibikoresho ku bakozi bari guhangana n'iki cyorezo. Uganda ishobora kohereza ingabo mu butumwa bwo kugarura umutekano muri Gaza. Isiraheli yemeye ko ingabo zo mu bihugu bitandukanye zizoherezwa muri Gaza kubungabunga umutekano, harimo n'abasirikare bashobora guturuka muri Uganda nk'uko biteganywa n'umugambi wa Donald Trump ugamije guhagarika imirwano muri ako gace. Umwe mu bayobozi ba Isiraheli yatangaje ko inama ya minisitiri ishinzwe umutekano muri icyo gihugu yemeje amategeko azafasha uyu mutwe kwinjira muri Gaza. Ibi bibaye mu gihe minisitiri w'intebe wa Isiraheli Benjamin Netanyahu ari Washington, aho biteganyijwe ko azahura na Trump ku munsi w'ejo kuwa kabiri. Uyu muyobozi yavuze ko izi ngabo zizaba ziri mu mutwe wiswe International Stabilization Force, uzaba ugizwe n'abasirikare mu bihugu bitandukanye, aho zaba harimo abagera kuri 200 baturuka mu bihugu y'isi by'inshuti birimo Uganda na Maroc nk'uko Reuters yabyanditse. Aba basirikare biteganyijwe ko bazoherezwa mu bice Isiraheli itagenzura. Bose bazinjira muri Gaza bakeneye uruhushya rwa Isiraheli. Ntabwo aramenyekana igihe umutwe uzatangirira koherezwa.
Gaza imaze imyaka irenga 2 yangijwe bikomeye n'intambara yakomotse ku bitero byagabwe na Hamas kuri Isiraheli tariki ya 7 z'ukwa 10 2023. Nyuma y'amasezerano no guhagarika imirwano yashyizweho mu kwezi kwa 10 2025, Trump yashyizeho gahunda y'amahoro iteganya kongera ubutabazi muri Gaza, gushyiraho ubuyobozi bwa gisivile buyobowe n'abanyapalestine, kurambika intwaro ku mutwe wa Hamas ndetse na Isiraheli ikava muri Gaza. Nubwo yamize bityo, uyu mugambi wakomeje guseta ibirenge, aho itsinda ry'abatekinisiye b'abanyapalestine ryagombaga kuyobora Gaza kandi rizwi ariko rikaba rikiri hanze y'ako gace. Tukivuga kuri Uganda, umunya-Uganda Olala Otunu yinjiye mu guhatanira gutegeka umuryango w'abibumbye. Umudiplomate w'umunya-Uganda Olala Otunu yinjiye mu guhatanira kuba umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye nk'uko bitangazwa n'ibiro ntaramakuru Reuters n'ibitangazamakuru byo muri Uganda. Abaye wa 7 mu guhatanira gusimbura umunya-Portugal Antonio Guterres uzaba wavuye kuri uwo mwanya mu mpera z'uyu mwaka. Otunu yahoze ari umunyamabanga mukuru wungirije wakoraga nk'intumwa yihariye ishinzwe abana n'ibibazo by'intambara. Leta ya Uganda yamutanze nk'umukandida ibinyujije mu ibaruwa yandikiye perezida w'inteko rusange y'umuryango w'abibumbye na perezida w'akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye nk'uko Reuters bitangaza. Ku myaka 75 niwe mukuru cyane mu myaka bakandida bamaze gutanga kandidature zabo kuri uwo mwanya. Ni umwanya Guterres amaze hafi imyaka 10 muri manda ebyiri z'imyaka 5 kuri buri manda. Uzasimbura Guterres yitezwe guhura n'akazi gakomeye ko kongerera imbaraga uyu muryango uri mu makuba ndetse urimo kugenda utakaza agaciro kawo, ukaba urimo kotswa igitutu ngo uvugurure imikorere ndetse no kunoza imikorere yawo itwara amafaranga menshi no kugabanya amashami yawo menshi arimo amwe agaragara nk'akora imirimo isa. Mu itangazo ry'icyerekezo cye, Otono yashimangiye ko bikenewe gukomeza gukora amavugurura y'inzego ndetse yavuze ko naramuka to azahita ashyira imbere ibikorwa byo gufasha kurangiza intambara zikomeye ku isi. Yasezeranyije gushyiraho urwego rwo kugenzura imikorere y'umuryango w'abibumbye ku bijyanye n'ubwenge buhangano, anavuga ko bikenewe ko hagira igikorwa ku ihindagurika ry'ikirere mu buryo butabangamira iterambere mu by'ubukungu. Abandi bakandida kuri uyu mwanya ni Rafael Grossi wa Argentine, akaba asanzwe ari umukuru w'ikigo cy'umuryango w'abibumbye gishinzwe ingufu za nucléaire, Michelle Bachelet wahoze ari perezida wa Chile, Rebecca Greenspan uyahoze ari vice perezida wa Costa Rica, Maria Fernanda Espinosa wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga na minisitiri w'ingabo wa Equateur, Caroline Rodriguez wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Guyana na Macky Sall wahoze ari perezida wa Senegal. Muri iki cyumweru nibwo igikorwa cyo guhitamo byanyabyo gitangira. Abagize akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye kagizwe n'ibihugu 15 bagatangira kugenda bavuga mu ibanga icyo batekereza kuri buri mukandida hagamijwe kugabanya umubare w'abakandida. Abandi bakandida nabo bashobora kwinjira muri iri hatana. Perezida wa Senegal Diomaye Faye yatangije ishyaka rye rya politike. Perezida wa Senegal Bassirou Diomaye Faye yatangije ku mugaragaro ishyaka rye rishya rya politike, ibintu bishimangira gutandukana kwe n'uwahoze ari inshuti ye hafi Ousmane Sonko uyobora ishyaka riri ku butegetsi PASTEF, ndetse bikaba bishobora gutuma habihangana rikomeye rya politike. Ishyaka rishya rya Faye ryitwa Republican Patriots rikaba rije gushyira ku mugaragaro amakimbirane yari amaze amezi agaragara hagati ye na Sonko. Abo bombi bagize ku butegetsi mu 2024 binyuze mu ishyaka PASTEF. Mu byumweru byabanjirije gutangizwa kw'iri shyaka, abayobozi benshi ba PASTEF bayikuyemo berekeza ku ruhande rwa Perezida Faye. Muri bo harimo abayobozi bo mu ntara n'abagize urwego rw'urubyiruko rw'ishyaka. Hari kandi bamwe mu banyapolitiki mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi rya Alliance for the Republic bifatanyije na Faye. Ubucuti bwa Faye na Sonko bwari bwarashimangiwe imbere y'amatora yo mu 2024, ariko bukaba bwaraje kuzamo igitotsi bitewe n'amakimbirane ku byemezo bikomeye bya politike, cyane cyane uburyo Senegal yagombaga kuganira na IMF ku nguzanyo mu gihe igihugu cyugarijwe n'umwenda munini. Mu ntangiriro z'umwaka Perezida Faye yakuye Sonko ku mwanya wa minisitiri w'intebe. Cyakora ishyaka rya PASTEF ryakomeje kugira ubwiganze busesuye mu nteko ishinga amategeko, aho Sonko yahise atorerwa kuba perezida wayo. Perezida Emmanuel Macron yatumije inama yo mu bihe by'amage mu gihe imiriro yasatiriye umujyi wa Bordeaux. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron kuri uyu wa mbere arakoresha inama y'aminisitiri yo mu bihe by'amage mu gihe imiriro y'agasozi yasatiriye umujyi wa Bordeaux uri mu majyepfo ashyira uburengerazuba bw'icyo gihugu. Thomas Cazenave, umukuru w'umujyi wa Bordeaux, yavuze ko biteganyijwe ko ubundi bushyuhe bukabije butuma ibikorwa byo guhashya uwo muriro urimo kwaguka bigorana, ukaba ugeze mu ntera ya birometero 15 uvuye muri uwo mujyi. Mbere yaho yari yavuze ko nta gahunda ihari yo kwimura abaturage hafi 850 batuye muri uwo mujyi. Imiriro y'agasozi yashegeshe Uburayi mu cyumweru gishize, by'umwihariko mu Bufaransa no muri Espagne. Abantu barenga 330 bamaze kwimurwa muri ibyo bihugu. Kwa gatandatu, Perezida Macron yavuze ko Ubufaransa buzongera kwiyubaka ndetse ko leta ye izahaba kugeza igihe cyose gikenewe. Abantu babarirwa mu bihumbi za 100 bamaze kwimurwa bakurwa mu karere gakikije Bordeaux. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Bufaransa Laurent Nunez yavuze ko ibintu bimeze nabi cyane kandi ko umuriro urimo kugenda mu buryo utamenya werekeza mu mujyi wa Bordeaux. Amakuru y'iteganyagihe muri iki gihugu yaburiye ko kuwa kabiri w'iki cyumweru ubushyuhe bushobora gutumbagira bukagera kuri °C 40 mu duce tumwe na tumwe. N'ambasaderi wa Amerika aravuga ko Trump yahagaritse ibitero kuri Iran kugira ngo abone ku mwanya wo kuganira.
Ambasaderi wa Amerika mu muryango w'abibumbye yavuze ko Perezida Donald Trump yahagaritse ibitero kuri Iran mu ijoro rya kabiri gikurikiranya kugira ngo ahe diplomasi undi mwanya. Avugira kuri televiziyo Fox News yo muri Amerika, Ambasaderi Michael Waltz yavuze ko Perezida arimo guha ibiganiro umwanya runaka kugira ngo intambara ihagarare. Ku cyumweru, umuvugizi w'ingabo za Iran yavuze ko kubw'iyo mpamvu Tehran yahagaritse ibitero byo kwihorera yagabaga mu karere. Ko guhagarika imirwano gukurikiye ibyumweru hafi 2 bishize Amerika igaba ibitero bya buri munsi kuri Iran ndetse nayo ikihorera. Urebye ibi bikaba byari byatumye agahenge kashyizweho umukono mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka gahirima. Abajijwe niba kuri ubu Trump yafashe icyemezo cyo kudatuma ibintu bifata indi ntera, Waltz yabwiye televiziyo NBC nayo yo muri Amerika ati sinagera kure nkaho habe na busa. Perezida aracyafite amahitamo yose ku meza. Yahakanye amakuru yo mu kinyamakuru The New York Times avuga ko abategetsi bo muri leta ya Amerika baburiye ko kwagura imirwano bishobora gushegesha mu buryo buteje ibyago ububiko bwagabanutse bw'ibisasu n'intwaro by'ubwirinzi bw'ikirere. Yavuze ko ingabo za Amerika zifite ikintu cyose zikeneye mu gukora iki gikorwa cya gisirikare neza kandi uko bikwiye. Kugeza ku mugoroba ku cyumweru, Trump yari ataravuga ku mugaragaro kuri izi ntambwe nshya, ariko mbere yaho yatangaje kuri konti ye ku rubuga nkoranyambaga rwa Truth Social amafoto yakozwe na mudasobwa agaragaza indege za gisirikare za Amerika zirimo kumisha ibisasu ku mato ya Iran no ku kirwa cya Kargi cyo muri Iran. Hagati aho kuwa gatanu no kuwa gatandatu, Iran na Oman byagiranye ibiganiro byinshi i Tehran byo mu rwego rwa tekinike byo kwiga ku micungire y'umuhora wa Hormuz nk'uko byavuzwe n'umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Iran Esmail Baghaei. Amakimbirane ku igenzurwa ry'umuhora wa Hormuz yongeye kuba intandaro y'ubushyamirane hagati ya Amerika na Iran muri uku kwezi ndetse ukomeje kuba imbogamizi ikomeye mu kuba intambara yarangira burundu. Perezida wa Argentine yise mugenzi wa Brazil umujura. Perezida wa Argentine Javier Milei yatutse mugenzi wa Brazil Luiz Inácio Lula da Silva amwita umujura n'umunyabyaha, ibintu byatumye guverinoma ya Brazil ihamagaza ambasaderi wayo muri Argentine. Milei yavuze ayo magambo ku cyumweru ubwo yari mu mujyi wa Sao Paulo muri Brazil, aho yari yitabiriye igikorwa cyo gutangiza ibikorwa byo kwiyamamaza by'umuhungu wa Jair Bolsonaro uzahatanira umwanya wa perezida wa Brazil mu matora ateganyijwe mu kwezi kwa 10. Nubwo Milei atavuze izina rya Lula mu buryo bweruye, yavuze amagambo amunenga cyane ubwo yari kumwe na Flavio Bolsonaro, anavuga ko uyu ari we muntu ushobora guhagarika Lula. Milei yavuze ko Brazil yobowe n'umujura akaba n'umunyabyaha. Ibi yabishingiye ku kuba Lula yarigeze gukatirwa igifungo cy'imyaka 12 mu rubanza rwa ruswa n'itonesha, ariko yaje kurekurwa amaze gufungwa amezi arenga 18. Nyuma urukiko rw'ikirenga rwa Brazil rwatesheje agaciro ibyo byemezo mu 2021 bituma yongera kwiyamamariza kuyobora igihugu ndetse atsinda Jair Bolsonaro mu matora ya perezida ya 2022. Abadiplomate ba Brazil bavuze ko amagambo ya Perezida Milei yari igitutsi kuri guverinoma ya Brazil, abaturage bayo ndetse na demokarasi y'icyo gihugu. Ambasaderi wa Brazil muri Argentine Julio Bittelli yahamagajwe kugira ngo asubire mu gihugu cye kubera umwuka mubi. Aya magambo ya Milei aje mu gihe umubano hagati y'abayobozi bombi usanzwe urangwa n'ibitandukanye ku buryo bwo kuyobora ibihugu byabo ndetse no ku miyoborere na politiki. Flavio Bolsonaro wari kumwe na Milei ubwo yatangazaga ayo magambo ni umuhungu wa Jair Bolsonaro wazari perezida wa Brazil. Bolsonaro hanganye na Lula mu matora ya perezida aheruka yakatiwe igifungo cy'imyaka irenga 27 azira kuba yaragize uruhare mu mugambi wo guhirika ubutegetsi nyuma yo gutsindwa amatora. Perezida Javier Milei wa Argentine kandi yanenze Alexandre de Moraes, umucamanza w'urukiko rw'ikirenga rwa Brazil wayoboye urubanza rwa Bolsonaro, aramutuka. Uyu mucamanza kandi yari yarigeze kwanga ko Javier Milei yasura Bolsonaro ubwo yarafungishijwe ijisho mu rugo rwe i Brazil. Dusoreza amakuru muri Amerika ahadutse uburwayi bikekwa ko bwatewe n'amagi. Abantu 98 bo muri Leta Zunze za Amerika bamaze kugararwaho n'ubwandu bw'indwara ya Salmonella, aho bikekwa ko bwaraturutse ku magi yanduye bituma amagi asaga 1,600,000 akurwa ku isoko. Ikigo cya Amerika gishinzwe ibiribwa n'imiti FDA cyatangaje ko company Midwest Poultry Services yahamagaje amakarita agera kuri 1,600,000 y'amagi nyuma yo kugaragaza ko ashobora kuba arimo bacteria ya Salmonella itera ubwo burwayi. Iyi Salmonella ni bakteri ishobora kuboneka ku gishishwa cy'igi cyangwa ikabiri imbere mu igi. Iyo umuntu ariye ibirimo iyi bakteri bishobora kumutera uburwayi urimo impiswi, kuribwa mu nda, isesemi, kuruka, kugira umuriro ndetse no kubabara umutwe. Ibi bimenyetso bishobora kugaragara hagati y'amasaha 12 na 72 nyuma yo kurya ibiribwa byanduye. Aya magi yarari mu maduka amwe n'amwe arimo ayo muri Texas na Louisiana, muri Oklahoma, Arkansas, Mississippi na New Mexico. Ikigo cya Amerika gishinzwe ibiribwa n'imiti cyatangaje ko abantu 98 bagaragaye ibyo bimenyetso, ariko ko nta rupfu rwigeze rutangazwa. Gusa 26 bajyanwe mu bitaro kubera ubukana bw'uburwayi. Iperereza ryakozwe n'inzego z'ubuzima riragaragaza ko amagi yakozwe na Midwest Poultry Services ari yashobora kuba yarateje iki kibazo. Ibipimo byafatiwe iki kigo gikorera muri Texas bigaragaza ko birimo Salmonella ndetse bizamini bigaragaza ko hari uduce tw'iyi bakteri duhuye n'udutera uburwayi ku bantu. Nyuma y'ibi iki kigo cyahise gihagarika gukwirakwiza andi magi muri Texas mu gihe iperereza rigikomeje. Abaguzi basabwe kugenzura amagi bafite mu ngo zabo bakirinda kurya ayo muri iri tsinda ryakuwe ku isoko, ahubwo bakayajugunya cyangwa bakayisubiza aho bayaguze kugira ngo basubizwe amafaranga yabo.
Nubwo abantu benshi banduye salmonella bakira, inzego z'ubuzima zigaragaza ko iyi ndwara ishobora kuba mbi cyane ku bana bato, abageze mu zabukuru ndetse n'abantu bafite ubudahangarwa bw'umubiri budakomeye, bakaba bashobora gukenera ubuvuzi bwo mu bitaro. Inshuti bakunze wa Primo Media Rwanda, inkuru yo muri Amerika hadutse uburwayi bikekwa ko bwatewe n'amagi, niyo dusoreje amakuru ari kugarukwaho. Reka mbashimire ko mwari mudukurikiye, bararikira gukomeza kunenera ibiganiro bikuru urubuga. Mugira amahoro. Kuri iri segonda nibura abantu 16,000 bari mu kirere mu ndege bava ahantu hamwe bajya ahandi. Kuzenguruka isi bisigaye byoroshye ku buryo uko turi miliyari 8 dusa naho turi abaturanyi kubera uburyo bwo gukora ingendo bisigaye bikorwa. Ikibazo nuko gutegura urugendo bigora, gukora reservation ya tike y'indege, gushaka visa, ubwishingizi bw'urugendo. Amahirwe twagize nuko hari abantu bazobereye muri ibi bintu kandi biyemeje kudufasha. Abantu nka Ireme Travel Agents Limited, kompanyi nyarwanda iri mu zambere muri service zo gutegura ingendo, ubukerarugendo no kwakira abantu. Kompanyi yemewe n'ihuriro mpuzamahanga ry'ubwikorezi bwo mu ndege IATA. Niba wifuza kujya mu mahanga ku mpamvu izarizo zose, icyo bigusaba ni ugutekereza urugendo rwawe gusa, ubundi ukegera Ireme Travel Agency bakagukorera reservation ya tike y'indege, bakagufasha gushaka visa, bakagukorera reservation ya hoteli, bakagukurikiranira ibya assurance y'urugendo. Iyo uturutse mu mahanga cyangwa se ujyayo, bagufata ku kibuga cy'indege ku giciro cya 50% cy'abandi babikorera. Ku bantu bari kure kandi bashobora kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga online payment, tuguha link ubundi ukishyura. Ireme Travel Agency ikorera mu mujyi wa Kigali muri Mike mu nzu yo hasi mu muryango wa G41. Hamagara 07 85 36 48 cyangwa 07 89 88 0339. Ushobora no kwandika email kuri info@iremetravel.rawa. Wanasura urubuga rwa internet wa eshatu @iremetravel.rawa.